teman-teman. Ketemu lagi bersama Kinara. Hari ini Kinara punya mainan baru. Apa ya namanya? Pistol air. Tuh, warna apa itu? Ungu dan hijau. Sekarang Kinara mau main dulu sama papa, mau main perang-perangan. Siapa ya yang menang? Let's go. Langsung. Ayo Kina. Teman-teman, seru kan? Harga mainan Kinara cuma murah loh. Satunya 2.000 rupiah aja, tapi mainnya seru banget. Kok jadi ibu yang diserang, Noy? Tuh, sampai basah semua Kinara. Gimana rasanya, seru mainnya hari ini? Waduh. Pemenangnya siapa? Iya, yang menang siapa, Dek? Hore. Kinara mau mandi dulu ya, teman-teman. Sampai jumpa di video Kinara selanjutnya. Jangan lupa apa? Subscribe, like, dan komen.